Aluu meeqqat, atatakka Tonteqqat. Uanga Mukkumik ateqarpunga, Qasigiannguaninngaanneerpunga. Aana atatakka Tonti. Nuannaartoq, qungujulioraannartoq, meeqqallu pinnguaqatigisassuarput, erinarsoqatigalugulu. Aamma aana Kuluk, Nuumminngaanniit tikeraartoq. Kuluk, give me five. Kuluk silami pinnguaqatigalugulu aamma nuannaaqatigalugu qiteqatigisassuarput. Meeqqat, atatakka Tonteqqat, aallarniutigalugu takulaariartigu Qasigiannguanut Kuluk tikeraarluni tikittoq. Kuluk-una tikeraavallaartoq Nuumminngaanniit, aappaagu nuna Issittormiut unammiuaarneranni ilisarnaataalluni inuttaasussaagami. Meeqqat, atatakka Tonteqqat, ullumikkut Tukummikkut Inalullu malinnaaffigissavagut. Taakkuaqqammita sulerissappat? Illit kinaavit? Tukummeq. Tukummeq, qassinik ukioqarpit? Seks. Qassit klassiugit? Anden klasse. Illimmi sorliuit? Inaluk. Inaluk. Inaluk, qassinik illit ukioqarpit? Syv. Syv. Qassit klassimi atuartarpit? Anden klassimi. Ila aamma atatakka Tontikkut paarnartaqatigigatsigit nuanneq. Ila. Nuannisartorujuuvoq. Puukarajussuaq ajornaqaaq malersuinermi. Ila. Nuilartumillu aggerluni. Taanna aana kia pia puuka? Uanga aavungalu. Qimmiaraatitaaqqittussaavugut arnaviat marluk. Qilanaarnaq. Suu. Paarnaat! Qasigiarmiuaqqat. Atatakka Tontikkut aamma ila nuniaqatigigatsigit nuann. Ila nuanneq. Sooruna tapakujuttusi? Imaattoq paarnatorattaana. Mama. Mamasarluta. Paarnarujussuit. Suu. Mamartupiluunera. Maamaatigi. Naa. Illit qatannguteqarpit? Suu. Kina? Manumina. Uummannariliaq. Aa. Qassinik qatannguteqarpit? Marluk. Tukummilli qatannguteqarpit? Suu. Qanoq ateqarpa? Angutimmarik. Qimmiaqqallu aamma ilaa pinnguaratta. Suu. Nuanneq. Kisianni uanga kingulleq ersinqaalaaq uffamik kisianni. Inequnarnermullu. Tamatta paarisalerluta. Oh my God. Naa, anaquna. Mama. Ila kingullermik nuniakkatta puuka ajoqusersaarilaartaqattaarluni. Inoqaa allineq. Aamma biilinilernarfigitissimasoq. Naa. Isa. Tassa illaani. Ikik. Aamma issa. Uanga mikitsinis. Puuka imatut mukkut saneqquttuinnanngorlugu niakassat. Nice. Annerpit? Naa. Ila nuanneq nuniassuta. Ila. Nuniikkut qasseriarnerpugut. Ma, Kulukkut atatakataartilu ima assorioqarlutik nuniaavik ikittiga. Uu, assaminaa. Happy Seminaraqaqa. Mama? Ila. So, taanna ila akuliulluni mamartoq. Ila. Aamma qaavanut. Ila. Aamma akulerussuuvoq. Mannik. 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 Oqarputit mannik. Mannik. Aa, mannik. Illit uaqattuara. Tamatta assigiipput. Nalunngilara. Ila nuannisaa. Paarnartarassaa. Seqinnersuarluni ila. Taaguttuinnanngorpoq. Ila qimmeqasarilluta aamma uanga kingussarpis arsaalluni uffa imannak. Qernertuara nujuartorujuattorakku. Nujuarpa? Arsiattorujuuvoq. Ilumut. Uanga. Ippassaanikkunnima sininniartippagut. Na, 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 sinissaa. Uanga aamma ippassaq. Isus. Aa, isus. Aasi. Ila erinarsugassarput pissinga. Ila. Pangana qujan. Atatakataanut. Uanga immaqa. Immaqa. Una uanga. Uku ajoqutaannginnerussapput. Uku uatsi. Uanga. Arsaq. Tinginnassuaq inuusaara. Ila ullumikkut sila nuanneq. Tamaasianuku. Naamik. Papi. Papi. Pupi. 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 Papi. Pupi. Papi. Ukullu. Aamma pinnguarassi nuannisaruillusi. Suu, inuusani pinnguarluta. Nuann' tassani. Tukumma illit ulluinnarni sulerisarpisi? Aneertarpugut aamma arlaannarpugut. Aamma aalisartarpugut. Ai. Qanorippa Kulukkut, Kulu tikeraartoq ilanngerujoorlugu meerarpasi? Nuannerpoq. Kisianni Nalugakku sukkut isigisinnaanersut. Nuannisartorujuuara aamma kulu ila. Suu. Atatakka Tontikkumakku uummataasorujorujoq. Nangeqarpoq aamma uanga. Anarsimasoqassaaq. Tapertaqattaarpiuk. Aavara. Ina. Au. Naa annerpit. Ia. Natsinneq. Tamannalu. Natsinneq. Qarli iginnikuugami. Atorusukkuit. Nasai. Nasai. Parnartarsimasoqassaaq. Imaappoq. Peqinniaratik. Malinninnaavittarlutik. Puuka. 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 Nuuloyo. Aamma nuunnu. Ja. Hallo. Hej. Velkommen. Hæ? Inalu. Hæ? Qaniaritsi. Ja. Hej. Hej. Immiussiartoqatiginiarsiuk erinarsorluta. Ja. Hej. Ikeriarlusi. Inuutilaarassi. Hej. Kisianni uanga naalak. Qilanaarnaq. Nuannisaaratta. Nuannisaarpugut. Nuannisaaratta. Qillertuinnaavoq. Manna Saaratta. Uani taama ila una to, en, to. To, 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 det er klar. Uanga tre. Uanga la, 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 la. La, la. Atisalersoqattaartarlugit. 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 Uanga ataasiaq titarti illit. Nå. Naammassivaa. Naammassivat.